May kajapalang no a doctor SK da saphan lamhoy ka pabona teng pensi kang sai padobek nang jipusi KSA ihang kapaso. Karlitang sarsing teron penru samson sing intia komlena long atar pangthek kasa oya puthak LYDC ning kang samse kachapaklang. Ningkan sirke plengda rapita utor phonglok perarat PHE alang junlong lelang. Kaching hon karbi solang dwara dona phan nilhin pen adap ke me karong mang bajarik lo karong. Pini adap Abirta long pen nili Abirta than mang phi sami juli bepi nonar juik tha Abirtang ton pen. Inut abang phia phan sekelang amen pen kacholang remjia phan kabori Dr. SK Dasaphan prabjin pen kangsai pasunang ji. Lapen a license ing than pipon pen nang ji pusi KSA asong pen pherang kya mai ke phalong ke hang pasupon. Kiramtang jahong ni phai krepli erni diphu ahithia longkedo Anjali pharmacy pualong Dr. SK Das inurabang phia phan kacholang remjia phan kabori mate mek kachepalang nuasai aputhak KSA asonga hinpen ningkepong lapen ningkang samse chepaklang po Bangso aputhak piniari kang sampor phai pliapor methang asa hemalong pherang kya mai ke phahut KSA kongchun bang thangsing timonga hinpen kaningjia tengke bangso meklang no doctor aphan hem kang samalong beng etlo puwoi phichetami alang liphan kapabon pon alam hoya tengpensi kang saitami pasik pon bek nangji Anparta Assam Medical Council ahinpen alang lia license prabjin pen ingthan pipon pet nangji lapen alang likedo Anjali pharmacy setami panghab nangji pusi kihang padopon por phai proxy maloma por Anjali pharmacy long isi ordang no asai ke claim dokok si dili tum Abirta lo asiala so Abirta te tuwe law and order tum da hala ke pholo abang phi FIR piating men alang lipan nep lo si alang din ha lasi alang lipan nep lo boy phit sitame nitung isi responsible organization association in penkaning gitu gilalo je Anjali pharmacy long kitubong SK Das alang ni ordang lo kacho claim ke bor ibang ini nitung lang dingdi ko nitung kening jidam ji lasi non dili kening jidam ji pakilalo alang han labangso section 354A 376 IPC papon death boy pits tami law in kon kan saiji alang ihan pang saina nilitmen puthot kaning ji kalau Assam Medical Council ben tami alang han license bang han pi pongji in han pi pong nangji sini tu la bangso apres min thinu dingji athe alang son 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 ordang no claim pe ning du me ning jang ji me latai mithang dat town headquarters lo son ordang no claim no non ki bang ni munitum doctors on arnam ki hok arnam kali hi busi hokro ko ni mathal Halapu diphu arong sopialong kedoan a pharmacy along so arlo klembang mate staff kachibi ponjia phanta KSA asonga hinpen timonga sangho pachini ponsi kewang chilang arni so arlo tum lapusona kisungason nangdokok pulote pherere pinpen ase angtong kachibi ponjia phanta KSA asonga hinpen kachuning ripatopon तो नितुम लपले ऑफिशियली इसी नोटिस ड्राफ्ट और नितुम फार्मेसी टीम लासो नोटिस का बोन डेट को तेदी अलांग ले जॉर्ज टीम पेन बनबा संसी लासो बा ड्राफ्ट पता बिको पिना मा पिला देंग को बोन को जे अथे किसो गे आरो सो तुमके तुम तो सो इस पुइथे आ डॉक्टर मेंटालिटी सी हेंगलो बोन इतुम के अलांग खाके चोक फेरे दुगी मतियो नॉन नेहेम इंजी लोई नली हेम मनी दुई हेम जाहे दे असी निली गुदाम तुके फार्मेसी टीम आल्सो एम्प्लॉय दो वैकेंसी kalau laso notice itu itum organization apa tangdet pon itum la George ini cuma so draft ini la so mai dong ni je da itum pasil check ko ni pani ninje lo asi seal et le seal se ni itum non check up seal se la pon itum pasil pon pon mona ase aji pura bote town poster logai di against SK Das itu khali SK Das brin hoy so that other doctor can be aware direct doctor kita hai mane gom pao je du kole tu itu kurle tu hobo boli gom pabo lage Camera person Roson Hansepen Sarjib Kathar Karbiang Long Live Dima Hasau Karbi Student Association ahin pen patir pi ponsi jakhong ni phai krep ho arni umrong so along KSA klembang amai kangni mai along kewangji ingdeng trogebraisi Karbi Student Day Catalongia phan jingwa jing saipon
Bangso KSA claim bang mayalong longsing rongpi lapen kongchun bang dhonsing teron kache bahem phupona mayalong kewangji jakhong ni phaing korai si arni karbi student day koson pensi katalon ponji bangso phathak chingki chingbai pon chingbai chingsai derapi peningkan abangke covid-19 abur kangdang bomajok det pia dangalong kangkir padokoklo bangso ajok aningkan bang ason ar mukiong kaching rumpen katalon ponja phanabangke talon pon pederto Lapenan parta pening HSLC lapen HS asar langki unduna tumaphan karjo ponta pavidet pupusi chingma chingsai pon tu meeting along kacerai pon lahen lo anikan bang chonse karbi student day army non July 21 army lo ni tu KSM ha thek katalon pon ji lasela su phata ni tu kacerai pon lahen lo ni tu pass out mate HS metric lapen degree plus asuma continue asap tu tameni PSA Umrong soben linson rong hang karbiang long live Non head jong kangpu Diphu Medical College Towar Krong Thom Kachetokalong Kaparjap Aman Kedo Karlitang Sarsing Teron Pen Ru Samson Sing Ingti Akom Lenalong Ketar Tarpang Thek Puthot Contractor Atumaphan Paselam Thupa Mekanang Jipusi LYDC Pen CEM Aphan Kachuningri Kedamdang Wosig ni Phai Krege Thom Arni Karbi Anglong Autonomous Council Mahang Kethek Kangthir et Arni Pacheton Dunsi Diphu Medical College Towar Krong Thom Kachetokalong Aman Kedo Karlitang Sarsing Teron Pen Ru Samson Sing Ingtia Komlin CM Tuliram Ronghang Pen MP Horen Sing Biatumari Deng Pensi Kangpu Padoponro Bonta Chiklo Ejon Kling Pilang Asai Tiklem Kasai Oya Joini Bangso Akomlina Long Ketarpon Tarpang Thek Hehut Chehek Lapsi Arum Kiklo Erajok Lumbajong Youth Development Committee Ahin Pen Ningkang Samse Chepaklang Pon Medical College along Atuar along Pinilas Dak Samson Sing Tipeng Sarsing Teron Akomlina along Sinitum Dolo Pininitum Nakohumri Theke Lake Tarpang Thek Ma Apustar along Itum Nakohumri Pen Itum la Asai Ke Oi along Pinitum LYDC Pen Chokche Pusinitum Jongpot Karlitang Aman Kedo Atumaphan Lapuson Lang Plot Pen RD Kipi Pon Thek Thedet Abangke Niltum LYDC Ahin Pen Ning Dublo Lasi Prabjin Pen KAAC CM Tuliram Ronghang Ahin Pen Contractor Atumaphan Hukum Pithusi Puthot Kaselam Thupa Mekaji Aphansi LYDC Amaipu Dhan Rongphar Kachuni Ripadupon News Desk Report Karbi Anglong Live Tangtenon malam so dihina mo phan bir tengton marik sinang MS Punctual Stationery Humri damra langdamik tha Labang so kula dalong nanglitum kerang sor hormuan long igi lake ason kecho hormu nangli hemarlo kapang jangjia phan kenang sor hormu lapen kapre ka son nanglitum longpon igi humri damlote nanglitum thek iglongji lasi humri damikha phangcho stationery ka humri dam nang jadim lake rongkhelan Diphu Manja Road Don Bosco Higher Secondary School adu Diphu Karbi Anglong Dihina mo piputot birtar juthiglo nang Rongrup arlo radatum mesen alang kijun long jiaphan methanga khiadat kachepadam pensetami lang tukihut kalite langkor setami e somponji Bangso akisumpen kapajok ponjia phanpusi KAAC PHESI kampen along water supply scheme pen radaphan langki piponjia phan saikedeng pon duulo Lasonsi Langpher constituency angkangarlo Bolongkomaji pen kilometer trogajak kahelo uttor phonglopet aradaphan mesen alang kapajon longjia phanpu KAAC pen mathaponsi uttor phonglopet WSS amen pen kimrang ponlo
lapen kikim kerang patang ponsi kedamtang surihini ra kreasi aningkan pai ni phai pho arni sumrong hang KAAC along PHE asai kam kelang charia IM ke khibom holsi bangso utor phonglokpet water supply scheme ingpu pondo bangso ajok utor phonglokpet araratum mesen alang junlong pu aning karong chipirin tilo bonta non ningkan sirke plengdera phianta mesen alang ki junlong le dera bangke raratum ke manghuta ke dothulu posi rat penang pachini dum lasi rara phan ke mesen alang ki junlong jia phan pura ke a ke sompon WSS parenthura rara phan mesen alang pa junlong sonte mesenji posi rat pen ningji ponrenti volongkoma jipen velson terang karbengong live Borjan constituency kaparlo Dilai police station angkang amreng ingtiarong PMGSY scheme pen towar kaselampon langroi along lang kapali ahor calvert isivet kibi ponchorajok rongajo lang nanglut sailu pusi raratum akoi kipi aroi along lang ke thelake aningkan wangta dolo bonta pining aroi alang ke theajok rong arlo nang kilut saike PMGSY atowar kasela mahut calvert hini ke thom kibi nang jiadim isivet kibi ajoksi rong arlo lang nang lut sailu pusi ninje ponrenti bangso aroi along lang ke pali lapen kapadam vejia phan abangke contractor sanju thapa lapen engineer atum ke thekthi mate amo ke bangbe pika joglo pusi akoi pipon bangso aputhak raratum kaninja tengke ajara bidi pensitami koilajan alang royalong keden hini ke thom kalwar lapen lang kapali ahor pipon begnang jibuta haladak MAC KAAC chairman longki timung lapen MLA atuma phan kachuning ripadopon lasonsi bangso atowar kaselam arona tengpen kiklem pon pamika jia phanta KAAC chairman longki timung pen MLA Dr Numol Momina tuma phan rat pen kachuning ripadopon কিবা চাই দিয়ক এই কষ্ট পাইছে যিবিলাকে এইবিলাক ভালকে চোৱাৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু বানপানীৰ কাৰণে এইটো ডাঙৰ বানপানী হৈছে সেইকাৰণে চব ঘৰত সোমাই গ'ল ঘৰত সোমাই এতিয়া বস্তু বাহিনী বহুত বেয়া হৈ গৈছে এতিয়া খাব পৰ্যন্ত চাউল পৰ্যন্ত নাই এতিয়া সেইকাৰণে আপোনালোকে অনুৰোধ আছে এই যাতে আপোনালোকে ভালকে চাই মেলি এই হেৰি বানপানী আৰু মথৰিৰ কাৰণে কিমানবাৰ এপ্লাই কৰিছোঁ এইটো মথৰি দিয়ে এবাৰো দিয়া নাই আৰু ভালকে আপোনালোকে চাই মেলি আমাক এই স্কিমটো দিয়াৰ অনুৰোধ কৰিম দিলাইপেন বিজয় ৰংপি কাৰ্বিংলং লাইভ Philip Timungpen Domris Intipia Supia Klengsi Ana Timungpi CBSC HS Asarlang along Kechengsi Angdeng Pantrokner Kebra Hini Tokbor Hini Mate 82.2% Chepalong Dunsi Api Apo Lapen Hawar Ararapan Nongmi Kivanpi West Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo tika pen bida puki poason thak thaksi kacharlia hin mesen angthek CBSC HS Asarlang angdeng along kelong Pantrokner Kebra Hini Tokbor Hini Mate 82.2% an kachapalong donajok kacharlia hin aning kaperung dunja phan tebok terai araratum chetong damsi karcho asai kedeng pado Tika aronga mekar Philip Timungpen Domris Intipia Sophia Klengsi Kacharlia hin anparta kapathu ahin kemesen penajok api apola pen hawarara raphan nongmi wanpi Pinpur me alangli bihek penta Kacharlia hin kihung pamiajok Jawaharlal Navodaya Vidyalay mate JNV Sarlang Togdonsi Trok Angdeng pen Kep an Chari Donsi HSLC Asarlang along Phan Trokebra isi Togbor Trok mate 61.6 an Chepalong don Puthot alang liphan Dipu JNV along Pachari Dunsi Peneng Surhinira Inkoyaningkan HS Asarlang Ketok Donalong Ansose Mimuchot Mate Phan Trokner Kebra Hini Togbor Hini Mate 82.2% Chepalong Dunsi Api Apoatum Chehok Dunrenti Therang Kepen Kahomridam Hut Aning Karong Pen Aning Kihanga Puthak Nang Pachini Don Nang limon na kacharli bomatong panang lihin pen ko pilo hirjumi ki piji porhi dum paka non jatle porhi sita nang linga kong pen le porhi non asunto long parke nang interest ko kung nat ma ke do la pulo science bu pelo commerce bu pelo arts bu pelo nang nat interest do ma la porhi non Ana Timung Pipen Kacharli Anat ki hung donason thotsi kapathu ahin setame penangan chepeduk dun pen Karbi Anglong pen angtana long setame kapathu chepati dunsi medal ongdung chepalong dun
Ajir pijirpo atum pensatame ahir jume pidun si ansu se kang tuyang deng kachari dun thujia phan arna malong ahir jume pidun rinti. Ningalong lo nilito masopi kapor hedon lanon HS higher secondary level kache bati along ke pas don mesen pen khela na thu sports na thu abang interest pick la ha kapor ke cheng hoten ta benang adim khela don long lo la ke discuss la pen shot put la athletics na thu si alang li benang pa thu don lo la si non ta ka pa thu ban alang li interest do Hamren pen Daniel hi karbeng long lai. Tang tipini Adap Abirta ke lapon si kang tonik lo do me thak me arni ki me.